Bun dia, adio, adichat. Veilu dio, chem au port de castet. Che camini, tranquillament, da blus mes dus bastous de caminado nordique, ou marche nordique, da un grand plaisir. Le climat che è caut, che è pla agradiu de caminar sus aquest camí, pla beroi, sen darech de libertat e de santat, e che bau tout dret, audin nous ausech, che canten den nos boscs, e che è un grand plaisir. A tous, che desir io la pla vienguda, den lavat, lavache, du sau. Adichat, e dinca las purmeres, e bunes caminades.